Niam hluas, koj yuav caij daim caij zoo zoo mas, pw li pw li koj xwb yuav ua cas mas yuav. Peb twb yuav mus tua yawg Tsab Xyooj Tuam thiab yawg Pov Ruam nkawd, cas koj yuav mus tub nkeeg npaum li koj ib pliag ces koj tsaug zog lawm ne. Mus txog tod ces peb khiav tas ces nkawd muab koj hlais caj dab na koj tsis paub los cas? Nws yog li ntawd los cov niam laus, niag ntsej muag daim rog na, yeej tsis muaj ib txoj plaub rau koj khawm li na. Tus niag nraub qaum tiaj ntas xwb koj puas tsis paub li ntawd los cas? Yog tias kuv tsis khawm ruaj ruaj thiab tsis khoov li no ces ib pliag kuv poob ces kuv kaum hniav lov tag tsis tau noj qhov muag neeg lawm os. Sab li sab xwb kuv. Yog txiv yog nce toj qov, yawm txiv yawm nce toj qawm, niam txiv txiv ces tub tub nkeeg, ces yog kuv tus ntawm no. Thaum twg los zoo li kuv tus pob ntawm no suab yeej zoo thiab zoo nraug kawg li os. Mus txog tom lawv lub zos tod mas yuav tsum muaj tus neeg nyiam kuv xwb lawm zaum no. Niam laus, koj nco ntsoov nawb, sab kuv tag npaum li no mas yog hais tias peb mus tua tau yawg Tsab Xyooj Tuam thiab yawg Pov Ruam niag ntsej muag pov dag ntawd mas yuav tsum cia nkawd ob lub qhov muag rau kuv noj xwb na. Koj yuav tsum noj ob lub noob qes xwb os. Ua cas yog zoo loj tau npaum no, tau pom kuv niam txiv tuaj txog no lawm. Leej twg ne? Ua cas ho tuav kuv tus npawg Tsab Xyooj Tuam thiab kuv ob lub npe hais tias wb noj wb ob lub qhov muag no? Zaum no ntshe yog dab yog tsov los ntawd, txaus ntshai ua luaj li os. Zaum no kuv ib leeg xwb es kuv yuav ua li cas os? Ua, poj ntxoog thiab tsov sab, kuv yuav cas? Nce ntoo xwb kuv, nce ntoo xwb. Kuv niam kuv txiv, pab kuv, tsov los tso hauv los, pab kuv, kuv niam kuv txiv. Niam hluas, koj txhob nyuaj siab mas, txawm hais tias mob koj ob lub mis me ntsis lawm los txog rau tod kuv mam cia nkawd ob lub qhov muag rau koj yaim os. Kuv niam thiab txiv, pab kuv thiab. Ua cas cov neeg ntsej muag ntawd tseem los nrhiav hauv qab pob ntoo thiab? Tsis yog tias lawv hnov kuv ntxhi los cas lauj? Pab kuv thiab, zaum no ces ntshe kuv ces tsis kawg tuag li os. Ces tau cov yaum tag li no yuav poob tiag tiag li os. Niam hluas, txiv yawg thiab yawg dais rog, txog ntawm no lawm ces qhov no rau nraum yawg Tsab Xyooj Tuam thiab Pov Dag nkawd lub zos nyob ze ze lawm xwb tiag. Peb mus ncaj ncaj qhov no rau tod, ces peb nce ntawd rau saum roob mus tiaj tiaj rau tom ntej, ces nqis rau hauv, ces peb ho taug dej nqis hav mus ib pliag, ces rov qab taug nce toj, ces mus zog tom ntej tau txoj kev tav tav, ces nce ib plag toj, ces ncaj ncaj rau saud rov qab nqis hauv ces yog kiag lawv lub zos lawm ntag. Yog niam laus, ua cas yeej mus deb tag npaum li os? Koj puas paub hais tias kuv laj li laj mus xwb na? Kuv caij yawg dais rog ces tsuas yog hais tias phaj hmoo caij xwb no los cas, tshuav poob tshuav poob xwb na, nws ntsej muag dais rog ntawd na, es tsuas yuav nce toj nqis hav tav pem tav nrad ncaj ncaj, ib pliag nce toj kuv rov quav es caj dab lem. tsis tau yaim qhov muag neeg, nyuaj siab dhau lawm kuv. Ua, hais dab tsi li ntawm neb na? Neb puas paub hais tias kuv tus dais rog no ib txwm nyob tsis mus thab plaub thab ntug na? Neb cia li kom kuv tuaj nrog nej mus tua neeg no mas ua rau kuv nyuaj siab tshaj plaws na. Tsis tas li ntawd koj tus me nyuam ntawm koj es caij rawv saum kuv nraub qaum mob li mob, kuv yuav sawv mus kev los koj hais tias tsam koj poob kom kuv khoov xwb. Kuv tus dais no ib txwm kuv sawv mus kev xwb na, es koj yuav kom kuv khoov li khoov, sab li sab xwb, mob li mob duav tsam no, kuv mas haj yam laj mus. Koj heev ces koj kuj caij koj txiv yawg xwb los mas tseem caij kuv thiab, mob nraub qaum npaum li no, ntsis kuv tsis thab thab mus thiab. Tuaj, ua, niag ntsej muag dais rog ntawm koj tseem hais li koj thiab. Koj puas paub hais tias kuv nyob saum koj nraub qaum mas haj yam meem txom no los cas? Koj tseem hais tias koj tsis nrog peb mus thiab no los? Tsis mus ua cas tsis hais tom hauv paus na? Kuv twb puas xeeb ntiav koj 500 diam lawm es koj tseem tsis nrog peb mus tua Tsab Xyooj Tuam thiab Pov Dag nkawd mas, koj tus dais ntawm koj mas yuav mas kuv muab hlais, koj tsis paub os. Txhob cas cas, txij no tod yuav tsum khoov mus kom zoo zoo ib pliag kuv poob thiab ces kuv npau taws kuv tsis npam koj rau lawv rho maum taus rho ntawm no pob kub nws tog ib taag na koj neeg ntsej muag ntawm koj na. Ua, ua cas pheej yuav hais ntev hais ntau ntawm no ne? Neb ob tug me nyuam kas toj ntawm neb na, tsis paub hais tias yawg dais sab li sab thiab no los cas, hais lus tsis txuag peb cov laus li, hais lus saib tsis taus li. Hais tias kuv yog taub hau hlwb taub hau loj, tseem cem hais tias dais ruaj. Ho, neb ob tug me nyuam yaus ntawm neb, ib pliag wb tsis mus tua nkawd ces neb tsis tau yaim qhov muag. Yog lawm los mas yawg tsov txaij nraum, ob tug me nyuam yaus no tsis txawj hais lus kiag li na, tsis paub hais tias luag tej sab npaum no thiab los cas. 500 kij xwb yuav yuav tau dab tsi no, twb yuav tsis tau ib lub qhob noom coj los npuav na. Es tseem yuav hais ub hais no, tsuas yog hais tias kuv tsis tau pom nyiaj dua es kuv thiaj li lees ua nej txoj lus hauj lwm xwb na. Nej mas tas li lawm lauj me nyuam yaus lauj. Tsis lees tes tsis lees taw dhau, yuav mus qhov twg los kav tsij mus, txhob tham ntev ntev os. Ua, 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 tas los tas li os. Pab, mob nraub qaum tau mob no. Ua, cas yuav mus mob tag npaum no thiab, cov neeg ntsej muag dab, heev diam sim tua kiag kuv soj. Zaum no mas nej pom kiag lawm zaum no. Ua, nraub qaum lov tag, lov ib tug tav sub pob. Ua, no yog Pov Dag los sav, nej ntsej muag Pov Dag, puas yog hais tias koj ya tuaj tua peb no? Ua cas koj yuav tshaj liaj ua luaj li? Ua, zoo nkaus li lawv ntshai kuv lawm sub kas. Ua, ua luaj ntsej muag luag ntxhi thiab sawv tsees tso, zaum no kuv yuav dag ntag. Ua, mob nraub qaum tag npaum no thiab, ya tuaj deb tag npaum no yeej mus ya tuaj ntsawj rau kuv sab tav no los los pob. Tsis ua li cas, mob li no mas tab tom phij nrog nej cov ntsej muag nrog nej sib ntaus sib tua xwb. Yog hais tias kuv zoo neej hlo ces nej tsis tso kuv tsuj li os. Tsuag tsuag lawm yuav los ntaus ces los lub sij hawm thaum kuv mob tas no ntag ho. Txaus siab dhau los zaum no ntshe yuav tau noj nqaij tsov sub os. Ua, yog ntawm koj tseem yog yog Pov Dag ntag los? Yog ua cas yuav mus ya tuaj deb tag npaum li os? Ua cas yuav mus poob xa ua nws av qeeg qawm ho tawg ib teg tsoog nplaum lawm txoos ntshai luaj na. Yawg tsov txaij nraum, cas yuav mus txaus ntshai tag npaum li no li na. Kuv tus dais roj ntawm no kuv yeej tsis tau pom dua li os. Zoo li no mas khiav rov qab lawm xwb os npawg, kuv xav os. Kuv tus dais rog no es muaj zog tag npaum li no, kuv siv kuv ob sab tes no npuaj ntoo ua nws ntoo tawg dawb vog xwb na. Kuv twb tsis tau ua tau uas qhov yuav tawg nrov phoob no uas ncho pa lug na. Koj puas paub tias hluav taws yog ib yam uas kuv ntshai tshaj plaws ib tsam ces lawv muab kuv cov plaub mos mos no no hlawv no. Kuv rov qab lawm, tsis tau luag li lawm. Yog nej xav sib ntsuas zog nrog kuv, ces cia li nkag los ntag lauj. Tam sim no na, thaum kuv hnov kiag hais tias nej yuav tuaj tua Tsab Xyooj Tuam wb xwb no ces kuv npau taws ceev dhau lawm, kuv cia li ya kiag puag tom tsev tuaj txawb nkaus ntawm no tiag. Npawg Tsab Xyooj Tuam tseem yuav los qab tuaj thiab. Nej cov ntsej muag ntawm nej, zaum no kuv yuav tsis tseg nej txoj sia kiag li. Muaj peev xwm tiag, los saib. Ua li cas yuav mus heev tag npaum li os? Twb tsis muaj tis los ho ya tau, es peb tsuas khiav thiab nce ntoo taug kev xwb. Li no mas ntshe peb yuav tau tsis yeej os yawg tsov. Kuv xav hais tias peb cia li rov qab tam sim no lawm xwb os. Txaus ntshai dhau los ntshe kuv yuav tau thov nws kom nws tso peb os zaum no. Ntshe yuav tau thov tiag tiag na zaum no. Nej xav hais tias nej yuav khiav mus dawb dawb no los cov nej ntsej muag? Nej twb hais tias nej yuav tuaj tua wb no ne. Zaum no kuv yuav tsis tseg nej ib tug ntawm no dim mus kiag li. Yog hais tias nej tsis los txhos caug thov kuv tus pov ntawm no, ces nej yuav tsum tuag xwb xwb li. Vim hais tias nej tau hais lus saib tsis taus wb, nej yuav muab wb tua pov tseg, nej yuav khoob khuab lub tswv yim muab wb dov kom wb tag lub neej txoj sia nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, yog ib yam uas kuv nchav siab kawg nkaus li, nej puas paub? Yog hais tias nej xav dim ntawm thaj chaw no mus, yuav tsum los txhos caug thov kuv xwb xwb mas thiaj li tag. Tsis li ntawd, hmo no kuv yuav tsum muab dais thiab tsov nkawd ob lub qab lub qe coj los mus ci, thiab coj tsov thiab dais nkawd cov pob txha mus muag kom tau nyiaj. Ho neb ob tug poj ntxoog ntawm ne, kuv yuav muab neb log rau thaj chaw no. Yog hais tias tsis xav tuag, txhos caug. Txhos caug tam sim no, yog hais tias nej tsis xav tuag. Tsis li ntawd ces zaum no peb kawg tuag tag lauj. Txhos caug thov lwm zaus mam tawm tswv yim tshiab os. Ua cas txaus ntshai luaj. Yawg dais thiab yawg tsov, tsis tas kuv ua poj ntxoog los rau tav no, tsis tau txhos caug thov leej twg dua. Zaum no ntshe yuav tau txhos caug thov Tsab Xyooj Tuam thiab yawg Pov Dag. Tu siab dhau. Ua cas twb tuaj noj qhov muag neeg tseem txhos caug thiab, txhos kuj txhos los mas, es tsam ces peb ho txham qab thiab. Yog hais tias nej txhos caug thov kuv li ko, kuv mam li tso nej mus dawb dawb yam uas tsis tawm tsam nrog nej kiag li. Yog hais tias nej tsis txhos caug, kuv yuav tua nej ib tug zuj zus. Nej hnov lawm los? Tiam sis zaum no nej thov kuv lawm, kuv yuav tseg nej txoj sia. Lwm zaus yog nej tseem rov qab tuaj ua li no dua thiab, kuv yuav tua ib tug zuj zus. Nej hnov lawm los? Pom zoo, pom zoo. Thwj toob, thwj toob. Tuaj koj tsij pais peb mam li mus tsev os. Ua tsaug qhov koj tso peb na. Tsis muaj dab tsi lawm ces kuv mus tsev lawm na mog. Nej mam txhos caug ib yam li nej mus tas li na. Ua poj ntxoog los laus li no, txhos caug thov leej twg dua los ho. Cas zaum no mus tu siab luaj, kua muag poob lawm kuv. Niam laus, xav hais tias peb twb yuav tuaj muab nws au lam ntswj kua txob no los ho, ua cas tseem txhos caug nws thiab, ua rau tes taw lem tas, ua tes taw poj ntxoog tag li lawm tsam no wb na. Ob tug poj ntxoog tsov thiab dais, lawv yuav tuaj noj qhov muag neeg no, tiam sis thaum kawg lawv tsuas yog hais tias nqa ob lub pob hauv caug tuaj txhos caug thov neeg xwb. Nkauj ntxawm tus me neeg zoo nkauj es, ua cas koj niam yuav muab kuv coj mus foob rau koj txiv es, koj txiv twb yuav luag muab kuv hlais caj dab os yuav. Cas tsam no es koj tseem muab lub me mis dawb dawb coj los chwv kuv lub hauv siab ua kub luag lawm thiab na los? Ab, tij laug Tsab Xyooj Tuam mas hais dab tsi li ntawd tiag, tsis txaj muag rau kuv li los cas? Twb kom koj pheej zoo zoo nraug lawm, tiam sis thaum ntawd koj ua niag txaus txaus ntxub ne. Tam sim no ces cia rau koj ib leeg chwv lawm xwb los mas. Tib xooj yam, ua swb thiab ne, txhob ntaus tes, ntaus tes mob mob ho. Ua niag mi ko, noj mi ko. Cas tseem tub qaug koj thiab na. Txhob ntaus kuv. Zaum no koj mas kiag. Thov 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 thov, kuv noj rog qaum mis xwb na. Ua Koj puas paub hais tias kuv keej npaum li cas leej muam, yeej tsis ua li cas li os. He, txhob chim mas, cia li rov qab los tam sim no. Plhu ntxim qab kawg. Niag tsis, niag ib pas seb. Nkauj ntxawm, koj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj kawg nkaus li tiag. Koj lub cev mas yiag ntxiag xwb os. Caj xoob xiav plhu xoob xais, caj nas ciav plhu nas nkaws xwb tiag. Koj puas kam wb ua li i na los? Ab, tij laug Tsab Xyooj Tuam, peev khim peev khaum los seev tsis khiav kav liam. Koj ua siab ntev na, thaum twg yog hais tias kuv peev khim peev khaum seev tsis khiav ntawd nws tsis muaj lawm no ces kuv mam li nrog koj ua ib siab. Yawg, txhais tsis tau hluas nkauj cov lus ces hluas nkauj pes tsev lawm lauj cov phooj ywg lauj. Yog hais tias nej cov phooj ywg sawv daws leej twg paub no ces ho comment sau ntawv tuaj qhia hais tias peev khim peev khaum seev tsis khiav yog dab tsi no na. Qhia rau kuv es daim tom ntej no kuv yuav coj mus hais rau tus hluas nkauj no kom kuv tau hnia nws ib pas no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug ntau ntau uas nej raws kuv los txog lub sij hawm no thiab. Npaj siab saib daim tom ntej no tseem yuav lom zem tshaj no thiab. Ua tsaug ntau ntau. Neb ob tug ntsej muag ntawm ne yog leej twg? Yog vim li cas neb thiaj li yuav muaj cuab kav tuaj txog ntawm no? Yog hais tias leej twg tuaj txog rau ntawm thaj chaw no, ces yuav tsum tuag xwb. Vim hais tias kuv tus dab hav zoov ntawm no ib txwm nyob ntawm thaj chaw no los tau 1000 xyoo lawm, tsis muaj leej twg kam tuaj nyooj ze kuv kiag li. Niag ntsej muag tsov ntawm koj los sav, zaum no koj yuav tsum mag kuv muab koj ntxuav xwb xwb li. Yawm dab hav zoov, koj yog ib tug neeg muaj peev xwm, 9 tshooj ntuj los koj mus thoob, 8 tshooj teb los koj mus txhua. Twb vim yog hnub no kuv txiv yawg peb muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj kev nyuaj siab ntxhov ntsws, peb thiaj li tuaj txog ntawm koj thaj chaw no xwb. Tsis yog hais tias peb yuav tuaj txeeb koj liaj ia teb chaws, yuav tuaj tua koj. Qhov peb tuaj ntawm no yog peb tuaj ntaus lub tswv yim nrog koj seb koj pab puas tau peb thuav tshem cov niag ntsej muag tib neeg uas muaj lub siab dub siab phem yuav tuaj txeeb peb liaj ia teb chaws. Koj yuav tsum tau nqis tes nrog peb, tsis li ntawd tom ntej no tsam lawv tuaj muab koj tua pov tseg thiab os, yawg dab os. Leej twg tiag? Ua cas yuav mus muaj peev xwm tag npaum li? Tseem yuav caij tsuj nej thiab los? Tsis tas li ntawd tseem yuav tuaj tua kuv tus dab hav zoov ntawm no thiab. Cov niag ntsej muag ntawd yog leej twg? Qhia npe los tsuag tsuag. Neb puas paub hais tias kuv lub siab dhia ceev li ceev, kuv npau taws heev li lawm tsam no na, kuv yuav maj mus muab cov niag ntsej muag ntxuag cawv. Kav tsij qhia los sai sai tam sim no, kuv tus dab hav zoov ntawm no tiv tsis tau nej tej kev nej tham lawm, kuv xav mus muab cov ntsej muag ntawd ntsais sai sai. Kav tsij qhia los. Dab hav zoov, koj puas paub tias ob tug ntsej muag ntawd yog Tsab Xyooj Tuam thiab yawg Pov Dag nkawd? Nkawd yog ob tug neeg uas muaj peev xwm tshaj plaws li hos dab hav zoov. Peb niam qhuav tab tom yuav mus tua nkawd xwb no, ua rau nkawd yaj plaws tuaj nres nkaus ntawm peb, muab peb yuam txhos caug ua nws sab tsis sab, tes taw lem tas ua tes taw poj ntxoog tag li os. Ua rau tam sim no kuv tus niam laus mas mob li mob qhov hais tias nws poob plig na, pw tib pob tom hav ntoo xwb. Dab hav zoov, kav tsij los peb mus muab cov ntsej muag ntawd ntsais kiag lawm xwb os. Ua cas kuv yuav npau taws tag npaum li no li ne? Cov niag ntsej muag ntawd na, tseem yuav muab nej yuam txhos caug thiab no los? Txhob nyuaj siab, me nyuam yaus, koj txhob quaj, kuv los tam sim no lawm. Ua, tuaj, ua, ya ceev tag npaum li. Zaum no mas niag ntsej muag Tsab Xyooj Tuam thiab Pov Dag nkawd mas yuav mas kuv dawj qhov muag yaim. Zoo siab heev lawm lauj, yawg dab hav zoov lawm, los peb cia li mus muab nkawd xyuas kiag xwb na. Zaum no na kuv tos tsis tau li lawm os, koj mas tshaj leej tiag tiag, ya li ya xwb, npaum nkaus ib yam Pov Dag ntag os koj. Zaum tas los ob tug poj ntxoog nrog rau tus tsov txaij nraum thiab yawg dais rog lawv plaub leeg mus tua Tsab Xyooj Tuam thiab Pov Dag nkawd no, tiam sis tseem raug Pov Dag muab dag ua nws txhos caug pob hauv caug ua tes taw poj ntxoog tas, tes taw lem tas li. Zaum no lawv thiaj li tuaj yaum kom tau yawg dab hav zoov mus nrog lawv tua, tiam sis tsis paub hais tias lawv puas yuav muaj peev xwm tej zaum ntshe nqa qab noob qes mus rau Pov Dag yaim xwb los kuj tsis paub. Tu tu siab, xav tsis txog hais tias yus mus hem neeg es neeg yuav poob plig os, neeg hem yus ces yus tuag ib tsig. Niam hluas, cas koj yuav mus ntev tag npaum li tsis pom koj los li na? Ua cas koj tsis paub hais tias koj tus niam laus mob mob ua npaws pw li no xwb no los cas? Ntshe mus Pov Dag ntawd yus muab kuv yuam txhos caug ua tes taw lem, tes taw ua tes taw poj ntxoog tag li. Niam hluas, koj tsis los ces plig koj tsis muaj niam laus lawm. Tu siab luaj, xav tsis txog tias kuv lub neej ua poj ntxoog yuav los xaus li no. Tuam, yuav ua cas rau niam laus lawm es niam laus yuav mus quaj qw tag npaum li ne? Niam laus, kuv los lawm os. Os, tuam, my God, niam laus, cas koj yuav mus pw pom pob tais tas li ntawm koj na? Ib mas tib neeg tuaj ces lawv pom niam tais lawm os. Koj txhob nyuaj siab, koj niam hluas twb los lawm os mog. Ntuj ntuj, niam laus, koj twb puas xeeb yog kuv ib tug niam laus uas zoo nkauj tshaj plaws. Qhov muag kaim koj ze npom hauv vag xwb es koj pheej yuav quaj tag tag npaum li na yuav. Koj txhob quaj quaj lawm os, koj niam hluas twb mus hais tau yawg dab hav zoov uas muaj peev xwm tshaj plaws, ntsej luaj ntxuam qhov muag loj khob kaum hniav lub taum txhob, taub hau muaj ib meem ob, yuav mus pab wb tua niag ntsej muag Tsab Xyooj Tuam thiab niag ntsej muag Pob Dag nkawd lawm es koj txhob nyuaj siab nawb. Kav tsij npaj yaim qhov muag lawm xwb os niam laus es. Niam hluas, koj tsis pub kuv quaj tau li cas na? Koj puas paub hais tias txij kiag hnub yawg Pob Dag ntawd muab wb yuam txhos caug los no ces ua rau kuv ib ce tuag tag nrho, kuv yeej mus tsis taus kev li lawm. Xyov yog cas li tiag, kuv twb yuav poj ntxoog los cas zoo li kuv tseem muaj ntsuj plig thiab. Kuv tus ntsuj plig ntawd tau poob kiag rau puag tom thaj chaw uas wb txhos caug lawm os. Kuv ob txoj tes taw cia li lem ua tes taw neeg tag, tsis yog tes taw poj ntxoog lawm os. Nyuaj siab, ib tsam kuv tau mus ua neeg tsis tau ua poj ntxoog, tsis tau yaim qhov muag neeg lawm xwb, es ho yog neeg yaim kuv lub lawm. Tu siab niam hluas, yog hais tias koj twb mus hais tau niag ntsej muag dab hav zoov muaj peev xwm ntawd lawm ces wb kav tsij npaj siab mus yaim kiag nkawd ob lub qhov muag kuv thiaj li zoo lawm xwb nawb. Niam laus, koj txhob nyuaj siab mas, cia kuv mam li hu koj plig sawv tsees sawv hlo los peb yuav mus tua yawg Tsab Xyooj Tuam nkawd lawm nawb. Zaum no mas koj txhob poob siab os, peb yuav tsum yeej xwb. Thov, ua hnub na tsuas zoo hnub, hmo na tsuas zoo hmo, kuv hu no kuv tsis hu los tus me plig tib neeg plig yam ceeb, kuv tsuas hu plig dab plig tsov plig pom ntxoog, txawm hais tias kuv niam laus tus me ntsuj tus me plig poob mus rau yawg Toom Pob Dag lub me qab noob qes lawm los sawv tsees los ho tseem raug yawg Tsab Xyooj Tuam muab tsum ua plos av lawm los sawv tsees los mas kuv niam hluas yuav mus nkhaws ib lub me qe tom Hmoob lub zes coj los rau kom nom lawm mas kav tsij sawv tsees los yuav mus yaim qhov muag neeg mas. Yog, kuv tus me niam hluas, cas koj yuav mus muaj peev xwm tag npaum li os? Koj muaj peev xwm hu tau kuv tus me ntsuj plig tawm plaws los lawm tiag. Zaum no ces kuv yuav sawv rov qab los ua koj niam laus es wb yuav mus muab cov niag ntsej muag ntawd thob kaus hniav yom. Mus lawm xwb os wb na. Yeah, ok. Niam laus, koj niam hluas yeej muaj peev xwm no los ntev lawm. Txhob tham dab tsi no ntau, tsam txiv yawg nkawd laj laj tom wb lawm, sawv los wb yuav mus. A ma tas xa ma la to pla, tuaj ib hnub no tsis paub hais tias hauj sam tshaib plab los cas, tsis muaj tib neeg nqa mov tuaj rau hauj sam noj li. Ua, yog tshaib plab tag npaum li no. Cov niag zos Hmoob no cas yuav mus nyob deb tag npaum li, tuaj ib hnub ob tog tsaus tsis txawj txog li vas. Yawg Tsab Xyooj Tuam no nyob rau lub zos twg tiag ne, yuav mus tuaj nrhiav ntev tag npaum li no li. Hauj sam los sav, zaum no kuv sim mus ntxias seb puas tau yaim nws os. Kuv sim mus muab nws ntxuav kiag sov. Amitabhus, sadhu sadhu. Me ntxhais, koj yog leej twg thiab? Txav kev ntawm koj, kuv yuav mus. Lub sij hawm tam sim no tsaus ntuj lawm, tsam ib pliag kuv mus tsis txog tom zos Hmoob. Tsis tas li ntawd xwb, koj puas paub hais tias tam sim no kuv tshaib plab kawg nkaus li lawm? Yog li ntawd txav kev, kuv yuav maj mus lawm. Yawg hauj sam nto hau es, txhob maj mas yuav. Wb niam qhuav sib ntsib thawj thawj zaug no xwb koj niam sim yuav mus lawm na. Koj puas paub hais tias kuv tseem muaj ib lub pob khaum uas xav kom koj los daws no los? Zoo li hnub no mob mob ntawm kuv lub kaum siab no, ua rau kuv tsis muaj zog kiag li. Koj sim pab ua khawv koob pab nias rau kuv saib yom. Tsuag tsuag mas yawg hauj sam. Amitabhus, ua cas yuav mus hais lus nyuaj tag npaum li ne koj na? Pw ntawm koj kuv sim ua kom koj plab mog zoo kiag sov zaum no na. Cas yuav mus hais lus nyuaj tag npaum tsis paub hais tias tshaib plab los cas? Pw ntawm koj, plab mog ua kom plab mog zoo kiag tso. Ua, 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 txhob siv siv zog mas, ua cas koj yuav tsis txawj ua li na? Ua kom zoo zoo mas koj mas siv zog rau mob li mob xwb os. Ua, txhob qw qw mas, yuav tsum siv zog ua npaum li no es thiaj li zoo hos. Koj twb mob mob kaum siab no ne, qw thiab nyob twj ywm ib pliag no xwb ces zoo lawm. Pab neeg yuav tsum pab li kuv pab no hos, siv zog ntso nias li no mas thiaj zoo os. Nyob twj ywm txhob qw qw na, ib pliag saum no xwb ces koj yeej sawv tau mus kev lawm os. Yawg hauj sam, koj mas txawj ua tiag tiag li os. Koj khau tas zog, koj ua kom ntev ntev na, koj khau li os. Tus hauj sam ntawm no tuaj ib hnub ob tog tsaus, nws yuav tuaj ntsib Tsab Xyooj Tuam, tiam sis thaum nws tuaj txog rau tom ib ntu kev, tau muaj ib tug poj dab 20 xyoo cia li los tav kiag nws kev yuav muab nws nqus ntshav no, tiam sis qhov tseeb tiag nws cia li los pw rau yawg thaub hauj sam nqus thiab hauj sam siv tag nrho nws cov khawv koob siv zog ntso nqus ua nws kua mis tawm tag nrho, tsis paub hais tias yav tom ntej tus poj dab no puas yuav sawv tau mus ntxiv. Yawg, nqus mis li no xwb ces tsis tas yuav siv khawv koob li as, siv zog ntso nqus kom kua mis tawm kom tas ces nws yuav tsis muaj zog. Tus poj dab no los thab kuv zaum no mas thab ncaj tsov. Tuaj yuav txog zos lawm hu ib zag nkauj tso, zoo nraug npaum li yus no na. Zoo nraug li kuv no, tsis muaj tus nco ces yog ruam lawm yom. Kuv tus pov ntawm no cas suab yeej mus zoo ua luaj li, hu zaj nkauj twg los yeej hu tau tas li lauj kuv na. Ib zaj no tsis zoo, kuv nyiam nyiam ua laib thiab hu zaj ua laib tso. Kuv loj lawm kuv mus twg los tau es, kuv loj lawm kuv mus twg los tau, thaum plab o ces kawg mas ntaus, Thaum plab o ces niam txiv kawg ces kuv loj lawm kuv mus twv los tau, kuv loj lawm kuv mus twv los tau. Thaum mob ej ces yeej kawg tua. Ua, zaj nkauj no cas tsis mob xum rau kuv tus pov ntawm no li ne. Kuv yeej tsis kheev ua tej yam phem li no na. Cia li rov qab los tam sim no. Hlub ntxim qab kawg. Niag kiag, ib pas seb. Tij laug Tsab Xyooj Tuam, peev khim peev khaum los seev tsis khiav kav liam. Ua cas es nyuam qhuav los tau ob nyuag hnub no xwb yuav mus nco nkauj ntxawm tag npaum li ne? Txiv xeev laus na cas muaj tib tug ntxhais ua rau yus dai siab tag npaum no thiab lawm yuav. Ua cas es zoo li nkauj ntxawm twb tsis muaj dab tsi zoo thiab na, tsuas yog hais tias muaj ob lub mis chwv chwv yus lub xub ntiag xwb na, es cas yuav mus nco thiab no lawm. Zoo no ntshe tos kom npawg Pov tuaj, kuv yuav txhais kom tau lo lus ntawd yuav coj mus hais rau nws thiab yuav rov qab mus nrog nws ua si dua zoo no. Tiam sis mas xyov npawg Pov puas tuaj ne. Ua, yog ua cas ne, cas kuv yawg npawg Tsab Xyooj Tuam na yuav mus zaum tib pob yam li tus dog raug xub xav peb xav nrab li. Tsis yog hais tias nco txiv xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm tus neeg mis loj lawm ntag sub pob yawg no na. Haj yam kho siab kawg lauj kuv saib os. Npawg Tsab Xyooj Tuam. Ua cas tsis hnov ne, tsov tom no na, ze npaum no tsis hnov thiab. Tsab Quav Yeeb. Ha, muaj dab tsi? Ua, npawg Pov koj sav, koj tuaj los? Tuaj los mas npawg Tsab Xyooj Tuam. Ua cas es koj tus ntawm koj es yuav mus xav ub xav no ntau ua luaj li. Koj mas nyiam lub npe hu Tsab Quav Yeeb no xwb na, tsis nyiam lub npe hu Tsab Xyooj Tuam no na. Hu Tsab Quav Yeeb no mas koj teb zoo kawg lawm yog. Npawg Pov, koj tuaj lawm zoo kawg nkaus li. Kuv tab tom xav ib lo lus uas nyuaj tshaj plaws uas Ntxawm hais rau kuv na yog kuv txhais tsis tau li tiag. Kuv ces tos ntsoov koj tuaj xwb tiag, yog hais tias koj tsis tuaj mas kuv tseem yuav tuaj cuag koj kom koj pab kuv npawg. Lo lus no mas yog ib lo uas nyuaj tshaj plaws li npawg, kuv yeej txhais tsis tau li. Kuv los pw ob hmo peb hnub nkaus lawm, xav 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 tsis tau kuv thiaj tuaj zaum ntawm no tiag. Yog npawg Tsab, kuv tseem yuav tab tom tuaj ntawm koj no tuaj qhia ob nqe lus tseem tseem ceeb rau koj ntag ho. Es koj tseem hais tias koj muaj ib yam uas yuav qhia kuv thiab no. Tsis ua cas, cia kuv qhia kuv qhov rau koj ua ntej tso na, vim kuv qhov tseem ceeb dua na. Hnub i na, kuv pais tham hluas nkauj puag tom lawm lub zos uas Roob Nyuj na. Kuv mus txog rau ntawm ib ntu kev mas muaj ib pab poj ntxoog thiab ib tug tsov thiab nrog ib tug dais mas lawv los nyob hauv qab ntoo yawg. Thaum ntawd mas kuv ntshai tiag tiag, kuv cia li los mus nyob saum ntoo na. Ces lawv los tham lawv hais tias lawv yuav dawj kom tau koj ob lub qab noob qes noj xwb xwb no lauj, ho lawv yuav yaim kom tau kuv ob lub qhov muag xwb xwb no na. Tiam sis mas sij hawm thaum ntawd ces yawg kuv tsag leeg tes tsag leeg taw dhau lawm ces kuv cia li poob nrov npog hauv av ces thaum no kuv cia li dag lawv hais tias kuv ya tuaj tua lawv no na. Ces lawv ntshai lawv khiav mus tsev tag. Kuv mas muaj peev xwm kawg os, tswv yim ntse kawg npawg. Tiam sis qhia rau koj paub na, yav no lawm tod na, koj yuav tsum tau ceev faj koj tus kheej kom zoo na. Cov ntsej muag poj ntxoog ntawd tseem yuav tuaj nrog wb sib ntsuas zog npawg, koj ceev faj na, lawv thiaj tsis dawj tau qab noob qes ho npawg ha. Muaj li koj thiab ntag npawg Pov. Tsis hais neeg tsis hais dab li os npawg Pov, txhua leej txhua tus yeej paub yeej hnov txog wb lub koob lub npe. Tus nyiam los nyiam, tus ntxub los ntxub li tiag npawg. Tus xav muab wb tua pov tseg los muaj li tiag. Tam sim no twb tsis yog tib neeg xav tua wb lawm na, tseem yog dab yog tsov lawv yeej ntshai lawv yeej xav tua wb lawm thiab yawg, vim hais tias wb nrov lawm na yawg. Cov neeg muaj koob nrov npe ib yam li koj thiab kuv no na npawg na, mas yeej muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv me ntsis thaum hauv paus no. Tiam sis ua siab ntev mas tsis ntev ces kuv tau xeev laus ntxhais nkauj ntxawm ho koj tau huab tais qaum ntuj ntxhais nkauj ntxawm thiab npawg, siab ntev. Npawg Tsab Xyooj Tuam, koj xav ib yam li nkaus kuv thiab ntag. Kuv zoo siab tias kuv muaj ib tug phooj ywg uas txawj tes taw li koj. Koj los nrog rau kuv, kuv ntse koj txawj tes taw, tsam koj ruam me ntsis los wb mus tau ua ke ces ntiaj teb no wb kav lawm os tom ntej no, txhob nyuaj siab npawg. Npawg Tsab Xyooj Tuam, puas tas koj hais tias Nkauj Ntxawm tau hais ib lo lus txhiaj txhais rau koj es koj twv tsis tau li, koj yuav coj tuaj nug kuv xwb xwb li no ne? Qhia los saib, kuv mam li txhais rau koj saj npawg. Kuv tus pov ntse no mas noj yawm yawm xwb na, txhua yam lus nyob ntiaj teb no na, kav tsij hais los npawg, txhob nyuaj siab txawm tshuav koj tus phooj ywg uas muaj peev xwm ntawm no. Yes, ok. Npawg Pov, kuv yeej cia siab rau koj tus ua npawg ib leeg xwb tiag. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav tsum daws tau lo lus nyiaj lus kub no rau kuv mus rhuav tshem txiv xeev laus tus ntxhais Nkauj Ntxawm lub me cev ntaj xeeb ntsug pawj xuab ntag ho npawg os. Kuv mam li hais rau koj na npawg na. Npawg Pov, hnub ib na, kuv tau nrog Nkauj Ntxawm mus ua si na, ces kuv taij kom Nkauj Ntxawm ua li qhov uas koj thiab kuv wb nyiam nyiam ua na. Ces Nkauj Ntxawm hais rau kuv hais tias, tam sim no kuv peev khi peev khaum seev tsis khiab no na, kom kuv txhais kom tau no, kuv txhais tsis tau. Ces Nkauj Ntxawm hais tias, tam sim no Nkauj Ntxawm txawm peev khi peev khaum seev tsis khiab li es kom cia lwm zaus tso, thaum twg nws zoo siab tso no na. Es kuv cia li tsis nkag siab tiag npawg. Ntuj, tam tseeb npawg, npawg, ces koj yuav mus ruaj tau npaum li koj na npawg Tsab, npawg Tsab. Lo lus hais tias peev khi peev khaum seev tsis khiab no ces txhais tau lawm hais tias peev khi ces pij kheev, peev khaum ces pauj kheev, seev tsis khiab no ces txhais tau hais tias siab tsis kheev no los mas. Nws hais tias peev khi peev khaum seev tsis khiab no ces txhais tau hais tias pij kheev pauj kheev siab tsis kheev no nws. Nws qhov chaw mas yeej khoom kawg nkaus yeej kam kawg nkaus lawm, tiam sis nws lub siab tsis tau kam vim hais tias nws tsis tau ntseeg koj no nws. Yog tias koj mos ntiag ces yeej tiav hlo lawm os, ruam dhau lawm. Kav tsij mus hais li no mas koj thiaj tau na npawg na. Ua, ua cas yuav mus yooj yim tag npaum li na npawg Pov. Kuv xis dhau lawm lauj. Zaum no mas kuv mam li mus hais rau nws npawg, ua tsaug ntau ntau na npawg na. Npawg Tsab Xyooj Tuam, hais mas thiaj tseem hais na yawg. Yog ua li cas es kuv twb zoo nraug tshaj koj na, yog raws li muab ntsia los mus na, tiam sis ua cas hluas nkauj ho nyiam koj xwb, es hluas nkauj ho tsis nyiam kuv li no mas yawg. Koj muaj dab tsi kuj qhia rau kuv thiab, ua phooj ywg zoo npaum koj thiab kuv wb no na. Txawm hais tias kuv zoo nraug zog koj los koj muab xam hais tias lub ntuj yeej tso los rau kuv zoo nraug rau koj no es koj qhia koj lub tswv yim rau kuv hais tias vim li cas hluas nkauj thiaj nyiam koj ua luaj no na npawg. Siv khawv koob xwb tiag npawg tiag, txhua yam ces txawm hais tias yus tsis zoo nraug ua khawv koob cov hluas nkauj nyiam xwb mog, yooj yim xwb, kom hluas nkauj nyiam yus xwb mas. Kuv zaj khawv koob mas leej heev li na. Yog hais tias koj ua kuv zaj khawv koob ntawm no mas tsis paub hais li, ntshe hluas nkauj caum koj mas ntshe cab sab hniab los lawm xwb npawg. Muaj li koj thiab los npawg Tsab Xyooj Tuam, li ntawm koj ces kav tsij qhia lo tsuag tsuag ntawd lauj. Kuv tus pov ntawm no xav tau tshaj plaws li lawm os, tos ntsoov xwb, qhia lo tsuag tsuag. Kuv xav tau hluas nkauj na. Xav kawm ces kawm xwb tiag. Yog hais tias koj xav kawm no ces mloog zoo zoo na, npawg Pov na, koj thiaj li yuav kawm tau yooj yim os. Zaj no mas yog ib zaj uas zoo tshaj plaws na. Kuv ib txwm siv los ntev lawm, mloog. Tshab leej txheeb com vas leej vam com, him hub him hub liam huab has fais khuab kheem khuab has him him me him hub hub no xwb los mas. Yooj yim npaum li no na npawg. Koj ceev faj na, txhob mus ua ncaj tej tug poj ruam tsam ces koj ho tau poj niam ruam thiab os. Zoo nraug npaum koj thiab kuv wb no yuav tsum ua rau ntxhais huab tais thiab txiv xeev laus ntxhais Nkauj Ntxawm xwb mas thiaj li os npawg. Nco ntsoov na, muaj qhov twg qab qhia kuv thiab os, kuv qhia khawv koob rau koj lawm na. Hais tiag tiag koj zaj khawv koob os npawg. Him hub him hub liam huab has fais khuab kheem khuab has him him me him hub hub. Txhais tau li cas mas? Zoo nkaus li yog lus Nplog ho tsis yog lus Nplog thiab no na, txawv los li kuv tsis nkag siab li lawm. Txawm li cas los kav liam, kuv twb xyaum tau lawm. Kuv mam li coj mus siv kom koj tau niam npawg na npawg na. Zaum no mas qoo xwb xwb los wb. Npawg Tsab, kuv tsis nco qab lawm. Muaj ib tug hauj sam na, nws hais tias nws los saum ntuj los no nws tuaj rau tom peb lub zos, kom koj cia li mus ntsib nws xwb no lawm yog lawm. Hais tias muaj lus tseem ceeb yuav nrog koj tham no ho. Yog li ntawd koj yuav tsum tau mus ntsib nws na. Cov tsov tom ntawd hau sab ntawd, ua txog tshaib plab li tshaib plab, tseem tuaj thov kuv tseem muab kuv tus qaib tua rau nws noj lawm thiab. Koj yuav tau mus ntsib nws na, tej zaum nws yuav kom koj tua qaib nws noj xwb os. Npawg, kuv tuaj hais koj li no xwb na. Ua, muaj li ntawd thiab los npawg Pov? Yog hais tias hau sam no ces kuv mam mus saib seb nws tuaj dab tsi no, tsov tom nplaig loj ntawd na. Koj txhob nyuaj siab, tag kis kuv mam li tuaj tom koj zos wb mam ntsib seb tsov tom nplaig loj ntawd tuaj dab tsi hauv peb lub zos no. Yog tuaj thov mov xwb ces ncaws rov qab xwb npawg. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej sawv daws tseem muaj lub siab zoo los nrog kuv koom kev lom zem saib dab neeg peb dim los txog rau lub sij hawm tam sim no thiab. Thov sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab, kuv thiaj li yuav muaj lub dag lub zog ua video los yav tom ntej rau peb sawv daws tau saib. Ua tsaug ntau ntau.